Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak temuai udah bemunyi tabuh iya. Anang ngaga kita ditu. Tabi bala menyedi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Nama berita bala kitai semua ngarapka bala kitai semampai bulih pengelantang bulih pengerai sereta mujur belama ba semua pengawa ti dikereja kitai besehari-sehari. Baka selama mega sehari tu dia kitai deka begulai baru. Ba channel YouTube enda tumai tu mendingka tampung ensera ungking anak bunsu tilan kitai kujung ke agi ba tusun ke 50. Nya mah munyi ku aku kala ga madah ke kitai bala wai menyedi au subscribe mah tauka langgan channel YouTube enda tumai tu au. Ngambika kita enda tinggal pia mega lalu nemu lebuh maya aku ke bisi nampung ensera kitai enggau deka ngeluarka ensera enggau jerita ke bukai. Udah tembu ensera. Dua bengkah da eka benung didinga kitai baka ke diatu iya nya ensera ungking anak Bunsu Tilan Tumpu enggau ensera Dara Sumbok Lalis. Baka nya iya. Enggau naka ulih aku mah malas subscribe enggau langgan kita nya. Aku sigi naka ulih merindang bala kitai semua tiap-tiap hari nadai cuti kena hari Satu datai ke hari Minggu enti nadai penanggul. Lalu pia mega ngambi nama awak enda muai mayuh data internet kita mega ngambi ke bisi dikena mending ke tampung ensera ke bukai pegila tauka lusa. Berengkah meh kitai au mending ke tampung ensera. Ungking anak bunsu tilan kitai tu ngenang bala sida ungking enggau petunggal iya din di menua Kerangan Panjai ne. Ba tusun ke 49 aku ninggal kitai senentang Ungking aki iya enggau Unal iya ke mansang ngagai bilik Petunggal Ungking empu iya nya ke rumah Megal di Puting Setak nya din pagi nya. Lebuh ke datai din dia deh Sida tiga meda terumah magang tadi. Enda udah nganti da lalu ngemai sida tiga tadi ke ruai. Udah nya terumah magang lalu nesau semua bala sida serumah ari puting setak mua ari ili nyentuk ka puting setak mua ari ulu. Abis tesau iya. Orang tuai tau dikangau kia magang indu lelaki enggau nembiak. Endang beguna amat mah wong sida pagi nya pia ku jaku nya alai ngasuh semua bala sida serumah sampah datai. Au nama agi da udah ke sama terenah duduk nya baru tuai rumah magal ngepun ke jaku iya. Iya ke deka madah batang aum sida pagi nya Endang deka madah kediri empu ngaku diri alah ngaku diri salah ngagai indai jengkai Una enggau Ungking. Pia mega ba aum sida serumah pagi nya dia deh terumah magal deka madah kediri badu nyadi tuai rumah dia. Lalu nyirika petunggal iya Una nganti iya. Laban enti nitihka atur sida ke tuai munya, enda sigi unal nya mah dipaduka nganti nia apai nyadi tuai rumah sida dia. Aa ninga terumah magal ke madah diri deka ngasuh unal nyadi tuai rumah nganti iya dia daki ungking pelalu nimbal ga udah nya. Dia tu agi ungking enda jauh ari Puntiang Tengah deh. Sepiak Unang lalu sepiak Ungking. Endang ngadap tuai rumah magal ke duduk ke sida. Mayah amat jaku nuan nya ditu. Nya, ni kitai serumah ke bukai ga. Majak nya kita anang ai bejaku sekali ke setuju tauka enda. Enti uchu unya nya nyadi tuai rumah kitai ditu, ngambika pengawa tu mujur daum kitai pagi tu. Pia ku Aki Ungking bejaku. Lalu nanya kebuah runding bala sida serumah ke bukai. Au tang mah. Tak nadai nyawa siku ga sida serumah pagi nya kenu lebuh ke baum. Kati enda pia da bala wai menyadi. Enti sida nyakal penemu tu rumah magal nya sigi enda ulih. Pia mega enti sema sida bisi buah runding ke bukai iya nya enda setuju ke unal nganti tuai rumah tauka bisi orang bukai ke dasuh sida dikandal ke deh enggai nyadi ga mantah. Laban ke nangi ke tuai rumah magal Laban ke udah nemu siku nya ulih bebali nyadi antu gerasi enda nadai jalai sida deka ngelaban pia ko runding nyamai agi ga diau diri tak pemai orang aja pia ko jaku ga. Au nya alai meda sida serumah ka nadai bejaku tenda mengkeretik. Nya baru tuai rumah magal pan bejaku baru ga. Sigi munyi iya meh nya nepiak bala wai nyadi. Indah enda kitai di rumah panjai da. Lebuh tuai rumah iya ke bejaku da enti sema iya mai kitai baum. Sigi enda iya lalu nerus ke jaku iya enti sema bisi utai ke dikerandau ne pia. Endang deka ninga ka penemu bala iya ke bukai bala sida serumah. Enti nitihka jaku iya aja, empai tentu ga jaku iya nya tauka buah runding iya ke dipansutka iya meh nya ngena tauka meri penguntung ngagai semua bala rayat iya sida serumah ke dia. Baka nya iya nya alai tiap kali kitai ke baum bayak ke nya di rumah panjai tauka ba endur bukai kitai mesti nguna penemu bala mayuh. Ngambika nadai ngerugi sepiak-sepiak, nadai ngerugi sapa-sapa. Baka nya bala wai nyadi au minta ampun. Nya mah nyu enda berasai ga aku nyara ke utai iya ke beketu dah sigi baka iya. Au kenu ko runding iya pagi nya dia da terumah magal. Enda tau enda nerangka semua utai iya ke udah salah dikereja iya suba deh. Ngagai Ungking empu lalu minta sida serumah ngeletakka ukum. Ngukum diri empu menya reti tang iya ngasuh sida serumah ngeletakka nama bansa ukum iya ke patut. Nyadi diatu aku deka madahka kitai semua iya ke bisi datai di ruai aku ditu. Aku tu mah orang ke madam ke seput. Laki wai indai jengkai nya suba. Laban ke keran deka jadi enggau iya. Lalu pia mega laban aku ke keran amat ga deka nyadi tuai rumah kitai ditu. Nya alai, aku lalu ngurung enggau unal di baruh rumah aku empu nya dia. Sepengelama tiga taun. Tang mah diatu aku ngaku penyalah diri lalu besumpah enda ngereja utai baka nya agi. Nyadi nya petunggal aku empu benama Ungking datai ari menua Rantau Pajai. Ngambika kita serumah sama bela nemu enggau silik sapa bagi iya ke bendar bekeni ko iya tau pulai kitu. Aku enggau basa ke besai ngangkat ko enggau Ungking bejaku diatu madahka kitai mayuh. Pia ko tuai rumah magang ga udah nya. Panjai amat rambai jaku iya pagi nya bala wai menyadi. Tang nyemetak amat munyi. Aa meh nya tudah Ungking baka kena ninga iya unggal iya tuai rumah magang tadi ke ngasuh iya bejaku. Nya alai lalu apin ga iya angkat. Baka ku kai iya ka dikangau ka deh. Meh nya mega tudah Ungking rindang iya nengkadah ke sadau. Mata iya serulan rekat merening. Antu pala eka bisi di ruai unggal terumah magang tadi. Asai ke teleba. Nya meh kenyau ngasuh ati iya sinu deh. Enda berasai nyau meliar gai mata orang lelaki bela wai menyadi. Nama enda kini alai ungking kitai tu tak sinu deh. Lebuh ke merening antu pala. Iya ke tau disebut kitai ulih ke rumah magal menya au. Ha meda ungking ke lalu enda angkat deh. Laban aki iya ke ngimbai duduk lalu nempa pah ungking. Uchu, Yapa ga nuan apin angkat deh. Semua orang diatu nganti nuan bejaku. Angkat nya nuan diatu. Mari kitai dugau kitai anak iya laki. Pia ku aki iya udah nya madah ku Ungking. Oh, amat nya dah ki. Pia ku Ungking udah nya. Lalu beguai dia kenu angkat deh. Seraya ke mulir ai mata, iya ke udah labuh ga nerutu dagu nyu nalah tat ga ati iya ke sinu. Nya alai lebuh Ungking ke udah angkat eh, nya meh ko ensera. Semua mata bala orang eke bisi di ruai terumah magal pagi nya bela merening ngagai magang. Enda mengkertia. Ketebal agi bala sida eke enda kala meda iya enda ngelala endang baru meda Ungking pagi nya mega lebuh ke baum. Sapa menya? Pia ku jaku. Nama alai iya tak ditu? Pia ku runding sekeda mega. Au keterubah iya, aku meri selamat pagi ngagai bala kitai ke bisi datai baum ba ruai unggal terumah magal baka ke pagi tu. Ngambika bala kitai sama nemu sekali ke nya ngelala aku madah kediri ga aku pia ku Ungking. Aku tu mah Ungking anak nia Jampi enggau Menti dipelaba ka aku tentu bala sida ketuai ngelala ga sapa bagi seduai nya. Laban endang orang ditu empu. Lalu pia mega, tentu ga bala kitai serumah nemu nama kebuah niang apai enggau indai aku nya ke mindah ari menua kitai tu ninggal ke rumah panjai. Ketegal ke enda tan ati sereta malu ninga kitai serumah munya. Iya ke suah bejaku ke seduai melaki bini laban ke nadai anak laban ke punas. Aku tu mah anak niang menti tang jadi enggau Bujang Likau Bungsu Tilan. Tuju aku ke bisi dipeda bala kitai serumah ditu pagi tu endang deka ngamat sereta nitihka kenyap. Ti madah ka aku mah enda tau enda pulai kitu ke menua asal niang apai enggau indai. Ngambi ke munas ke penanggul ti udah nuntung rumah panjai kitai ditu. Pia mega pemulai aku ke menua kitai kitu aku ulih tetemu ka antu pala niang tua aku munyi ke dipadah ka niang apai Bujang Likau. Pia ko Ungking bejaku enggau bala mayuh bala wai nyadi. Endang amat menya enda pia endang ngena amat jaku Ungking munyi nya kitai sama bela nemu ga. Nya mah tuju ke batang endar alai Ungking pulai ke menua asal iya. Nitih ke utai ke dipadah ke dia ngapai Bujang Likau Bungsu Tilan ngagai iya dulu hari nya. Enda enda bula ga nya apai. Ba iya. Ninga ungking ke madah ke ba rumah panjai nya dia da iya deka tetemu ke antu pala niang apai iya nya apai raba. Lalu nanya ga unggal terumah magang tadi. Sapa entua nuan da unggal? Ari ni ga penatai menua iya dah. Uji padah kitai mayuh ngambi sama nemu. Pia ka terumah magal udah nya nanya Ungking. Mata Ungking nyau majak meliar ga kenu udah ke nyebut niang tua nya dah. Nyau majak sinu deh iya. Ba iya. Niang entua aku datai ari menua Kelangan Panjai tang mah maya iya ke ulih munsuh dia ga niang enggau bini aku benung. Di dampa seduai ukai di rumah panjai din penusah ke nyadi meh nya. Lalu maya entua aku ke ngabas panjuk lemai siti nya mah eka ngujung kia nyadi dengah munsuh. Pia ko Ungking bala wai menyadi udah nya deh madah ke tuai rumah magal bekeni ko niang tua iya parai sereta ulih munsuh. Nya agi ingat kita niang apai raba nya bala wai menyadi raba dah agi ingat kita sapa bagi iya. Nya mah bini Ungking au tinggal di menua iya din empu mah. Laban Ungking tu nyau lelang meh nya bejalai ngiga menua asal iya empu. Kasih amat ga bini kada nak nganti ne pia. Ila meh kitai ngenang bini Ungking ke tinggal din au. Kitai nya dulu ngenang Ungking eka di menua iya empu. Au udah ke ninga Ungking ke Madahka ari ni penatai sereta menua asal niang tua iya lalu bekenika alai entua iya tadi ulih munsuh. Nyau kasak-kasak deh terumah magal bala wai nyadi. Ama nguing ke kiba enda lama udah nya nguing ke kanan ga lebuh ke duduk ba tikai di ruai iya empu. Nyau baka ke bisi utai ne ngachuk sebelah burit nya dia da baka ke bisi utai nebah. Ati pelalu belabuh enda nyamai nangi dia. Nama alai bukai nya? Meda bala sida serumah ke nadai bebunyi siku dia dongking pelalu bejaku baru ga udah nya. Au nya alai, enti sema kitai serumah ditu udah kala bedengah dalam kandang setaun tu ke udah, lalu bulih antu pala tau madah ka aku diatu. Padah ka aku dini endur kita bulih dengah. Pia ku Ungking udah nya nyemetak munyi tanya. Reti iya tadi, Ungking endang keran deka ngiga antu pala niang tua. Laban kasih ke bini raba te eka lalu enda betemu enggau tau sebut kitai bangkai nya apai iya mah. Semina tubuh mah ke bisi tang pala ke nadai nya reti iya. Enda meruan mah bangkai ne pia ukur semengat kitai. Au peda da udah nya lalu pucat kelat mua tuai rumah magal. Malik ga ungking ngagai petunggal rumah magal peda ita ga getar bala patung siku nya. Lalu nanya agi iya, Nama penga nuan bansa nya deh unggal? Chelap pia. Pia ku Ungking nanya lalu merening petunggal iya terima magang tadi bala wai nyadi. Nya. Kati ko enti Ungking kitai tu nemu da petunggal iya tuai rumah magang nya ga bedengah niang tua iya. Nama enda kini utai digaga iya udah tu ila. Ila meh kitai nemu laban ensera ungking anak bunsu tilan kitai tu dilengka ku dulu nangka tu. Nya. Ba iya sigi baka iya ama belala ama enda meh kitai ninga. Nitihka penerang buah runding aku lebuh ke nusika kitai tampung ensera tu. Laban ke sigi enda ditulis nadai dibacha sebelah bup baka nya iya. Tang nerau enti nadai penanggul lusa deh kitai ulih ninga ke tampung sera tu baru au. Pia mega kena ke pegila kitai deka begulai ninga ke tampung ensera dara sumber lalis kitai ga ngenang sida andang deh. Meri besai terima kasih sekali agi ngagai bala kitai ke udah ninga ngenti kitai ke betemu baru ba awak enggau tampung ensera kitai ke bukai udah tu ila. Nya, udah habis. Datai baru ila anak semua ya. Nyusui ke kitai ensera.